they are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed be his name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. The name of the Lord is the name of the Lord. Yes, a strong tower. Hallelujah. A strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Sing, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed be his name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most. Lift your voice. The name of the Lord is the name of the Lord is our church. A strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is the name of the Lord is a strong tower. A strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Hallelujah. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Hallelujah. Mais so much better than tuning sound. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Fatasi mailo fio ne umo ya macho faya le tsua ye fahu leo la wala mayela upu le tsua ye boelu mase ele le le tsua ye fo mani fo le le mo lo fio le le ye via ye fast how to ina fa na ni tsala ye ala le le inga tsama ye via o Yesu ke visu o Yesu. Amen. Amen. My liver vaule fa to my Holy Papa, Elema, Lue, Ema, Waluma,
Oh
bless your name, oh God. We bless your name, Jesus. Hallelujah to you, my Lord. You hear us tonight. Hallelujah, Lord. We bless your name, oh God. We worship you, Lord. We honor you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord.
te oe no ina tamā. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Rato te vi oe tamā. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord, hallelujah. Apela whaftaile tua ni nitayao. Amua tulogo tua, whamine eina oe le tua ni nitayao. Hallelujah, Lord, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah. Ia lango fia, whamenuina lo suafa. Sili logo oe, sili logo oe, whamane nitayao. Matu whamenuina lo suafa. Ia le tua ni nitayao. Matu whanene eina oe le tua whanene eina oe. Hallelujah, Lord, hallelujah. Bi ia logo oe le tua le tama le alo ma le anano pa ia le nitayao. Matu wafa I mai whanunga le leina ia te oe le tua le nitayao. Whaftai le tua le ola ma le malosi le aso wa whapopo le aso le matu suifua. Ma le matu gola le tua matu te whamenu ina I oe le tua. Wana le se no o iova matu te leo ge mai le nitayao le tua. Matu whanene ina I lo suafa manu malo. Matu whanene ina oe le tua ma matu whapeatu. Elelei lava o iova lo matu tamai. Le matu te talo ia lo wanga le lei lau whanau le nitayao le tua lo matu tamai. Anga le lei lau o wonga marwhare tua ia lau kuia nunga ia te laua. Whapenara ia lau e lai tua le nei atu nuu lo matu tamai. Matu wala au ia iau whamanu ianga pui mai lawe ina ia te laua lo matu tamai. Ai matu whafoi pere mi inga marwhamanu le tua I lau mawhio. Ia ianga le nei foi lau e kane sia le atua na matu tamai. Ia iau whamanu ianga I lunga ia te matu e o usu atu whiau ngā luenga. Ia iau wanga le lei malo walofa le atua. Pui a te latou le netai au le nie. Ai matu te vi ia lau mawhio le atua. Ono lo walofa sisi ese ia te matu. Wa umana sila fia o mato mana onga le atua o mato forasia yo wa au le aso ma le aso no mato tamai ia o famanianga le atua tunu mai no mato soifua ma le ola ia whapenana mato ola au ona ia te oi no mato tamai ia famanuia le atua ia o whapenana mamai ia ilo whamano longa le atua ia lato tino ia whapenana ia ilo wanga le leima no walofa le atua ia te lato o whalava lava o malo no ai lau whanau no mato tamai o le mato tatalo le atua ia whamamama whamangalo o anu mato sema no mato whare tonu ia o au le atua mato sufa iatu ia aulo walo Yesu Kiriso whapeo na mama mangalo ai mato lau whanau le atua nei tai au la mato whanangolongo le atua ila wafionga paia whapenana atina e nai o mato olanga au ona a mato ola I lungo le nefonga ele no mato tamai mato te vi ia lau a fio le atua ni netai au whamanuia I lau whanau ni netai au whamanuia le worship team le atua e iei pēr lau whaunga ma lau whamanuianga I lungo ia te lato whangaina o lato soifua ma le ola le atua whapenana tautua I lau whaau ma lau ngā luenga no mato tamai o le mato talo le lilia latu lo suafa Yesu. Amen, amen, amen. Praise the Lord, hallelujah. Ia tatu nana mai nana whaftai. Talo whatu I tatu ausa fo nei tai au. Mai fo sua whawheneinga mai whatua. Mai tatu te leo piroa I nei tai au ia le atua. Talo whatu mai whawhau. Mas foi sua iaoa ma o latu fatua Fionga te akono ma latu fatua Ia mesole Ia mai mamalo tatu kali sia nei tai au Ia patalo fatu sua famanu malo Yesu Kiriso Ia mwhaio tatu wheloai Nei tai au le Langi mamama soifua maua Ia malo fulau Malo tawasa fo neiba yaso Se au ngā luenga ia mesfoio
whanau tono au onga. Inanda tu o bia mai foile. Ni yasole, ni masina. Ia tātou te whaatai pēle tua wā. Ui lawa na nutia tātou. Whaingatā ma so wāle nei o langa. Ia e whatātou whaatai pēle atua lo maua pēle ola mane malosi. E oe mau ia whapena tātou o mai. Whaafoi pēle vi ingai. I le atua i lona alofa ma lona anga ni lei. Lea tātou te whaatai ai le atua ni nei tai au. Pēnā tātou iai fo i whale o le atua ni nei tai au. Ia la su e lola utusi le. Mua pe telu mta koe 5. Asi lawa sfai upu o mai ni tai au. Papenana na pui ali ia ilo lau fo lau nga fo nei masina la tatu o lia fo le masina fo nei tau sanga lua afe lua ia papenana fa malo sia i pe tatu le lau sisu tatu e malosi le fo sisu tatu se lau pesene au le atua lava ia o le atua le lofa amene le lava le lutia mfainga tau tatu fo launga ia o le atua lava na te sosania te tatu upole le atunu e ai lutia i puava ia i mapua o i whangalele amen whangalele lao le upole atua papenana mapu iai matatou to manga iai ia o ia lava na te au watu le to file mu lo loto fa maro sia ai tatou au tatou wola fo nei o langa le tu mau amene mo pe telu mta pe 5 fa i pasfulu ia fa i mau la tusi ia tat fa tau mai ai mo pe telu mta pe 5 fa i pasfulu ia au le atua e ona le lofa tu no malava le wa vala wina i tatou ia i watu i lona manuia e fava va o ia ke riso Yesu. Amen. Amunia mai le atua at faitawina lana fiu pa ia. Au le alofa e on au le atua e ona le alofa tu no malava o le na vala wina i tatou ia i watu i lona manuia e fava vau o ia ke riso Yesu. Amen. Ole au tu po se manatu mo tatou li nei tai au. Ole alofa tu no o le atua na vala wina oe. Amene ole alofa tu no o le atua na vala awina i tātou. E lei vala awina i tātou stangata. Na vala awina i tātou e le atua ina ia tātou wo atu le manuia. Amene. O le finangalo leo le atua ia te tātou ia tātou sao le manuia. Praise the Lord. Le manuia e whavavau o ia ke riso Yesu. O le autu po se manatu mo tātou le netaia. O le alofa tu no o le atua na vala awina o e maa. Amene, o me momua, ia e whautauta, ia e matala. Amene, ia e whautauta, ma ia e matala. Ai sia me ua whetalai me ile whiopa, ia le atua, ia e tātou whautauta. Ana o whautauta e le maua i tangata uma. Praise the Lord. Pe te poto a le eso whautauta. I le au ngā. Amene, po lea lava le maa losi o lou. Lo langa fale nganga ale esi fautauta. Le esi matala. E po ia tātou I whawhitau. Praise the Lord. I le momo pe te ro 5 whai po e varu whapea. Ia o tou fautauta. Ia o tou matala. Ona o le wa whai o tou malato whiri oai. O ti Apollo. Praise the Lord. O ti Apollo e leo moe ia. Pe lava on tātou wharo longo le au na le atua le tēneo taimi. O ti Apollo ale o moe. Amene, e saua te Apollo e whasem whaleanga I tātou, a o le atua lava na ia vala awina I tātou, ina ia tātou sao atu le manuia ma le ola e whavavau. Amene, lona winga e tātou te tatonu ma tātou au auna I le atua, ia tātou mataala I sose mea. Praise the Lord. O tono lau ngā ruenga, to tono le kalesia, o sose mea te tono lau ainga. Ia e whautauta.
Amini po le lava lo poto ma lo poto a le so fa tauta. Ele au ngā mea uma ia tea. Praise the Lord. Me lo fa ma losi mai le fionga pa ia le tua. Ia o tau mataala I le o le fai tātou mo le whiri o i ti Apollo. Praise the Lord. Sa ua ti Apollo I whaaleanga o e mau. I ona sola leo ti Apollo I whaaleanga I tā ua. Amini. A o le upo le atua e te whaaro longo iai. E te tau ia te oe mau ona tātou tū mau pēleli. Amini. Te leo taimi a lutia ma whaingatā tātou wholaunga. Ua o mai le musu. Te le toi fia wa aisi tangata. Amini. A o le atua ia o lo fisa soani. Ma wha ma losi lo uso ma lo ta mama lo tina ni taea. O le atua na wala wina oe. O le atua na wala wina oe. Lena ngaruenga. Wha ngaina lo o langa ma lo o langa. Ina ia tātou au nei le atua. Ia tātou maua le manuia. Amini. O le ioi mata leo tātou leo whanau o le atua. Ia e o le manuia. Ia e sao le manuia. A e sao mai whaafi tāuri ma me tutupu i o tātou o langa. E te maua le palo le ola. Mai whea. Mai lo o sai. Ma lo matahala. Ma e tu mau ma te talo I le atua. O lo o mai fo I le nei tai au. E leo se mea whaale au ngā lo tātou tauti ngā I le li. E leo se mea whaale au ngā. Praise the Lord. Mai fai pue iwa ele mata upu lava lefa mai ia o tau te e atu ia te ia ma ia mausali o tau le whau tauta ina ia o tau I loa o loo tau wha ato atua ina lava bea ti ngā i o tātou o lang au au nei le atua a mai o loo wha ato atua ina bea ti ngā. Ameni e iai ti ngā e o mai lo loto iai me ti ngā e o mai ia te oi mau. Au lewa apa pua I le upo le atua ia te oe le nei tai au. O le atua o le alofa tu noa la vaia. Amene o le alofa tu noa le atua na ia vala awina I tātou. Ina ia tātou wo o atu ma tātou sao atu. I le manuia wa uma na sao ia le atua mo I tātou. Praise the Lord. Le iopu na mua fai upu e. Fitu ma le valu. Mai ua fetala I atu Iova ia Satani. Ua e sau ea mai rana I whea. O na tani mai e leo Satani ia te ia. Whapea atu. Na o sau, na o wherua ruai ma o sabari bata. Amini. Satani e leo moe. Leo o tala noa Satani ma le atua. Leo sire e le tu. Whena ai ai. Amini. Awha mai o wherua ruai. Wa e ma fau ia tia u le aso ma le aso. Au leo fai mai la fionga pa ia le atua ia te oi mau nei tai au. Ia tātou te e atu ti apun. Ona sola le o ia. Praise the Lord. Ia o ia te tātou ona tātou mataala. Ma tātou fina finau pele te talo. Ai mesi o le whaita wina o le upo le atua. Mai u feta i atu Iova ia Satani. Ua e. Ma fau ea I lau au ona o Iova. E lea I lava si tangata e tusa mai yompu le ona sa. Ameni. Tangata e amiu atua. O le tangata e iloa le alii. E iloa whaatu atua. E iloa whautauta I le atua. Ma le ona o langa no o iai. Ai tātou te whaafitai eui na o mai mtutele ia yopu. E le vai ia yopu. Po lea lava le whaiwhai atu o na uso. Ma ona tu whaapine. O tangata ia yopu. Ai le whaavai ia yopu. Ameni. Ka pena fo I tātou, whanau o le atua. E watu upo tangata ia te oe. Te oe malosi ia e te vai. Te ilo olo on sai o oe mau I whaafita auli, ma me tutupu I o tātou o langa. Tātou te whioti ia, I le nei o langa, o whai atala tangata ia tātou. Pe te le lei, pe te leanga, I whai atala tangata. Praise the Lord. Ao le me tā ua I o tātou tangata le nei tai au. Ia e maua le on sai. Amen. Ia e ono sai me tinga ai. Amen. Po la lava le me whengata o inu pe iai. Praise the Lord. E sao mai whaafita auli ia. E maua e oe le file, toa file mu o le atua no lotu. A whai tātou te a whaina ma tātou no nofo le whare. Whapena ana sau a Satani e mono atu le me lo lotu.
ua koe alu le loko, koe alu le loko ngā ua. A o le atua lava ia, o le tele o lau sau, ma lau faitau le upo le atua, o ia na te avatu ia te ole malosi. Amene. Le mwhai lava na e malosi pe ai nofo to atasi na oe. Amen. Ia whai lau te talo i le atua, ma ia e mataala, ma ia e ono sais o se mea, ua vala a wina ai oe le atua, ia tātou sau atu le manuia. Amen. O lou sau fo nei tai au. E te le sau fua. Amen. Ona e yailo fa moe te fia o le manuia. I fia tupu, ma ia le leilo o langa, ma o langa, ina ia tuu ina atu mea uma i le atua, ina ia tātou malo losi, ma tātou au auna pe i le atua, o ia nate au vatu le maa losi ia te oe ma. Praise the Lord. O ia nate au vatu le maa losi. Amene. O ia nate au vatu fa amaro sianga, o se tau yo tātou o langa au auna i le atua, a tātou whaitau, ma tātou winu le manuia o le atua, aua ne e sol mudi tua. Praise the Lord. Aua ne e whaavai le ngā luenga le atua, ia ia teime te whaanga ina i oe le ali. Amene. Te leo teime sa whapena fo e ona, iai me whaafitauli, ilo ua fo i o langa au auna i le atua. Amene. A ia mea na o mai a tau, o te le nofu al whane. Sa o sau pe le atua, e whapena o na, wawa ai mai tangata i a te au ma, o whapena, o ai longa a koe a lofa mai le ka le sia i a te au. Amen. Ale teimi na wa lofa i le ka le sia i a oe. Praise the Lord. E le whaavai le ka le sia le talo, ina ia whaonga ina le tangata, e iei oe ma. Le ase se lau pasene, so na tangata i le aso ma le aso. Amen. E iei a whawhita au ni ma me tutupu i o tātou o langa au auna i le atua. Le tātou te iei lunga le ngā ruenga le ali. Amen. Mai whai ipuna e luas ma le fitu mai o te whafta i atu i a te oe. O le ua vala au wina i tātou ma ia tātou sao atu ma ia tuina atu mea uma tātou te popole ai i le atua. O a mea uma tātou te vai ma tātou lea o ngā ai le ngā ruenga le atua. O le mea tā ua lava i o tātou o langa i a tuu loma na onga i le ali. Amene. O lo tātou o mai fo nei tai au tātou te avatu o tātou mana onga i le ali. Ina ia whapena na fisoso ni mai le atua i o tātou o langa au auna i le atua. Ai maise o le tātou ngā luenga. Amene. Ua tele lau le seito ia ua le sa ufai ngā luenga. Amene. E mana o mia ina ia tātou tutu whaatasi i le atua. Amene. Tātou te au auna whaatasi, tātou te tutu whaatasi, mo le ati na e ina o le fina ngalo le atua, ina ia tātou loa ma tātou mana natu i la fionga pa ia le atua. O ia na te whaamalo sia i tātou. Amene. O ia na te whaamalo sia oe mau, i mea uma tātou te vai ai ma tātou solo muri ai le ngā luenga le atua. O le atua lava o ia o le malosi, o ia na te sosani mai a te tātou. Mai aua whetala i atu e moni, e sili ona manuia o e whaalongo i la fionga le atua, ma tausi i ate i ai. Mai e sili manuia o le tangata e whapenana whaalongo i la fionga le atua, mai e tausi i ai. Upo le atua tātou te au ona ma tātou whaitau pe i upo le atua. E manuia tangata whaalongo. Amene. Manuia le tangata whaalongo ma whai ma ngā wa i le upo le atua, ina ia tātou tu ina atu mea uma i le atua, o ia e fsoaswani mai a te tātou. Amene. Na tu e lua ia e tu mau, ma ia e whautauta, ma ia e whatuatua i le atua. Ia e tu mau, ma ia e whatuatua i le atua. A o le whatuatua, o le whanangolango le i meo whamoe mo i ai, o le mauti no leo mea i leo waia. Whatuatua le nā e tau ia te oe mau on tātou whatuatua, ma tātou whanangolango, ma tātou whamoe moe, i le manuia o le atua, lea tātou te au auna i ai. O ia lava lea na te sosoani, e whapenao na tu atu ia te oe mea tātou te whatuatua, ma tātou whanangolango, ma tātou whamoe moe i le atua. O ia lava ua tātou au auna i ai. Lei asesi ua vava ai ia Yesu po kiripo le atua. Amene. Au tuspa ia le atua le tātou te whaitau ai, ma tātou whaitauina i le aso, ma le aso mai
au le fatu tu o le whaanango lango le meo wha moe moe ia. Wha moe moe i le ola i wha wawau, wha moe moe i le atua mea uma. Aua tātou wha moe moe i le tātou poto ma le tātou malosi. Amene. Ai wha moe moe oe mau i le atua o ia nate au ma o ia nate whaavaina o tātou o langa o tātou au auna i le atua ma ia tātou tuina atu i le atua mea uma. Praise the Lord. Ia e tu mau ma ia e whatu atua i le ri. Amen. Manuia tangata e whaalongo mwhai. Amene. Au tangata i le whaalongo ai le whaia. E vai ale o langa ngā tangata. Oe mau leo o tātou o mai whale o le atua li nei tae au tātou tu ina atu o tātou mana onga i le atua. Ia o ia lava na te sosani mai a te tātou. Sua lau tusi le e peru sumatasi whai poe fitu. E peru sumatasi whai poe fitu. Whai o maua tātou whai tau whatasi mai ai. Ia. E peru sumatasi whai poe fitu. O le whatu o tua na whausi ai e noa le waa. Ina ua matau e o lai o ia malona a inga. Na ua o ina e le atua mea e leipa aia ia o na pō. Ia. Amen. O le whatu o tua na whausia e noa le waa. Whapena o na sao ai o ia malona a inga. Ua fiu fo ina o noa e wala au tangata e mai whailu waa. O le tātou alanga nā leo whai lea aso ma lea aso o mai e whau le waa o le atua. Amene. Praise the Lord. Tātou te tū tai tō tasi lava i luma no whaari o le atua. Tau mea tātou whaia pele lei pele anga. Lea lava lo wha manatu mai la whionga pa ia le atua. I le whenga inga tuai ma le whenga inga fōu. Ina ia a vea noa ma wha penau na tai yala ma tai mua i o tātou o langa au auna. Tātou te toi wā aia i tua. Amene. Tātou te toi mata i ai po le ase me le lei e tupu mai lea tangata i ngoi a noa. A le fina ngalo le atua na whapena o na whaasauina ai lona ainga. Lona winga o i tātou lava o le whanau o le atua po le ainga o le atua. Whaupea o tātou wa. Amene. Whaupea o a meo whale tonu pe mama pe tau ana puluki. Tau ana puluki se meo whale tonu mama o le waa. Ia auane e oso e tua ma le waa. Tau pea o na whaamalosi ma tu mau pea i le atua. Ma ia e mana tua le atua lo fautua pe mo oi ma ina ia tātou oli ma tātou puno no pe ngā luenga le atua ina ia whamalo sia o tātou o langa au tātou au ona pe i le li luna winga e tau ona e tu mau whatua tua. Amene. Lea ia stangata e malosi pe ma tu mau persona lei te uma. Ko le alava le fou lau ta vale e ia te me tua ia. Amene. Whapenau na ele fia fo iei pe atua. Praise the Lord. Ai a whape fou alu o langa le upo le atua. Ia ele pesi mai ia whawhita auli ma me tupu i o tātou o langa ma whaitala tangata ia tātou e tu mau aoe. Ana fo ia lai te tu mau le ali. Ma e whatua tua i le atua o ia na te avatu le malosi ia te oi ma. Nei lava se me silon sa ua o lau te talo. O le talo o le au uso po le kalesia le atua na matal talaino no tanga o le au apostolo ma o se mai fal pui mafua mai fe mai mafua mai te talo. Ameni ale kalesia o le kalesia o le talo fa tau anau ina i fa tupu pele malosi o le ngaluenga le atua ele ngata ngaluenga le atua. Oi ma. Ameni fa malosi ai o tatou langa ina ia tatou an anam tātou tu mau pe le atua o ia na te whaamaro sia i tātou ma tātou au auna i le atua o ia na te avatu i a te ore manos. Praise the Lord. Whatua tua e whapenao na tātou tele tangata whatua tua lo tā ua mai tono o le fionga pa ia le atua na lātou aveola ina i lātou ona o le whatua tua i le ali. Whapena fo i lau tātou la au auna i le atua o le tele o tātou whaitau le fionga pa ia le atua. E tupu ai lo maros. E tupu ai lo fia, e tupu ai lo ori, i
mea e whapena o na e vai ai ma o vai ai au le atua na te whaamarusia i tātou. Amene, o le atua na te whaamarusia i tātou ina ia tātou sao whangatu i le ola e whaapapau o uma sau nia i le atua mo i tātou. Amene, ai mana malama le mele o uma na whai e le atua mo oi ma e te le vai e te le solomudi. Praise the Lord. Ana fo e tau na tini lo whaamoe. Praise the Lord. Le ala vale malosi o se au are ka alo au pulafonga. Ele malo. Amene. Whapena fo le tātou ola au au le atua. E iai tu la fono le atua. Tātou ti ta alo ana iai. Praise the Lord. Tu la fono la le atua e tausia le. A ele tausia tu la fono. Ia lo no winga o whaasala oi. Amen. Lo no winga e whapena na tu mau pea. Lo whatua tua i le atua. Ia e mana tua o le atua lava na te whaamarosia oe. Whaamarosia au. Ina ia tātou au na pea i le atua. Ma tātou vava ai atu i le atua. Ia na whaamanuianga ia te tātou. Praise the Lord. Anau o le atua le nei tae au. Ia tātou sauni fo i mo tātou fōtstalo. Ia e mana tua le tātou tamā whaleanganga. Man tātou tina whaleanganga. E whapenao na ie fo i la ua i fōtanga. Whapenana i pea le alofa man anga le leo le atua le ngata i lea tātou salo pea mo le tātou ngā luenga o lo tātou tuina atu i luma o le li. I whapenao na sasa ni mai le atua i o tātou manaonga, mo tātou mawhawhau, mo tātou veina fo i le tūlanga i le tātou ngā luenga i le atua. Ia o mea uma lava o le atua lava mai ele malos. Le atua lava na te fo ai mai mea i o au mo lima. E whapenao na whausi ai ngā ruenga le tua tātou mantua foi i a tātou atunu o Samoa na lua, Samoa Saim, Samoa Sifo, ia whapenao na mantua i lau tatalo nei tai au, ia e meise o le tātou ainga lotu, e foi o whaangasina sea po o la vea e whaamai, ia whapenao na tātou talo mo i lātou, ina ia whapenao na ia i pēr whaamalo longa, e foi o mamai, mamai e o mai o lātou tino, whapenao tātou mantua, tātou talo nei tai au. Ia, pēsesi tātou sanga. Ia, tātou mantua fo ia tātou ngawenga, lo tātou papa aia tu iai le atua ma. Fo ai mai mei o tātou lima, whapenao sasani i o tātou la au ona i le li. Ia, watu le. Tau sun minute le te talo ai ia ma whapenao na patuelo mana onga i le atua le nei tai au. Swafa Yesu. Amen.
se le tua lo vinga sini lava oe le lava se tasi e tusa ma oe lo mato o tua e maua lunga oe lava le alefa ma le omeka oe o le amatanga ma le ngataanga mato te ifo ma tuli o mato tuli vai o au Awai sili lava oe le atua sili ese la o fio no mato o tua le netai au mato whamanuina ma mato whanene ina ele lei lava oe no mato tamai le mato te talo ye pelo wanga le lei ma whamanuianga le atua i lunga ia te mato ye o whamanuianga le atua i la whanau we o mato i la loifo lo fale te talo le atua ia o manuia i lunga ia te mato no mato tamai ia fatu pea no mato nau ma mato au na pe ia te oe awa o oe mato te malo no siai o lau o fio e ona le nganga pa ia o lau nganga na te taita ia mai o mato loto mato te mai mato te ifo ma mato to tuli ma mato tau tau lo wanga le lei ma lo lofa le atua ia te mato ia o whamanuianga le atua i lau whanau whamanuia i lau au auna ma whaletua ma le nofo ialo ia i pelu wanga le lei ma whamanuianga si aso i lunga mātou wheloai ai mātou whafoi le vi inga ma le whamanuia te oe ia moa au muri au lau a fio i lau e kale sia mua oe muri a mātou fuafuanga ma mea mātou te whewa ia i le atua i lunga a wala ia i lo wanga le lei le atua ma lau a lofa i lau whanau le mātou tapenatu foi ma lau asu pa ia tai au lo mātou atua ia i pelu wanga le lei whatau uina mea uma a mātou fuafuanga au noa ma lau wangana pa ia e le aise mea mātou te mawhaia lo mātou tamai ia i lo whamatuianga le atua i lau whanau oe o ta ape te au ngā ruenga ia mua auri au na o fio ia te ngātou le nei tai au no mātou tamai o la mātou tuua la mātou tuua foi le mātou maru ai mātou atu i o mātou ainga ia mua muri la o fio ta iala oe le atua i mea uma mātou te whaia ia whapenara mātou whafo ia tuai le vi inga ia te oe nei se io le whavavau lama amen. Praise the Lord. Yeah. Masha tarapati ile tu ni tarao. Meta no fana fastai. Tarafatu tatu wausu funita yao. Swafa manu malo Yesu Kristo. Nan talofa tatu wausu ile na tufuleo before you faru longo mai for nita yao ya. Nana ile bele yang leyo le tua. Yanga ya to ya bawa pelo tatu malosi fa fuina pelo tatu fia tatu ngalue ngaleli ya le fato tasi masina lela uma ya fa tai tua lana lofa ma lona ngaleli ya tatu ya fa pinana ya ya oi amia amen. Praise the Lord. Nis ya le olato wa ya mai neta yao na sulusu malaiva yang luari ya tai oe le atua ino na alofa tau singa ia te oe mwhaiai ona tātou iei fwoi tātou malu nei tai au whangia tele lava le tātou o uso tātou au whai ngā luenga ia tai lava lango fwoi ma tātou ngā luenga tau sofa o tasi ia mesi fwoi o tamama tina ia mesi fwoi o tangata mātutua o tātou kāle sia mesi fwoi o nai whanau ia iwi lava i nā momoe ia tai pele atua lo maua pele lato nau e o mai fale o le ali fa pe na tato tapua ima tato ona pele ali ia tato fulfulanga tuna tia mata pesa na fulfulanga ia tato sauninga taiao ia le afasfulu ia pai tato sauninga taiao pai lesa suati ia na sau ele tato sauninga taiao ele tato breakfast ia wa uma time dia atun masin fo ia na pa be usu mai le taiao ia afasfulu fa mani tele lava le atua le tato usu le taiao ia ai fo mai lo wao la tato talo le atua lo mato tamai
uma fo ia mātou ngalu anga whai le nei aso, ai mātou te wha moe moe mai, anga lei mai le atua ia te mātou, ia whamanuia, fo ia tu I lau whanau le susia ma te mau ainga, ia uma mātou te whaia, ia mātou tu ina atu mea uma ia te oelo mātou te mā, penana e mua mua mai, muli le atua i o mātou ranga au ona, mātou tapena atu, mātou atu lungo au wala lo iani maliu maleoti so se mea, le li ie whapenana e anga le lei mai, whamanuia I lau whanau le nei taia, whamanuia I lau au ona, malwhatua iai pelo wanga le lei ma whamanuianga I lunga ia te mātou, me fo i o mai le atua iai pelo whamalo longa I o la tutino le nei taia. Nana mātou watu pēle vi inga ma whamanu nei se i o le whaavavau lau. Amen, amen. Anoint my head, anoint my feet, send your angels raining down here on the battleground. For your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies like never before. We're waging war.